Caanṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Thawngṭha bia ngaitu nan dihlak cung Bawipa Pathian pekmi daihnak nan sinah phan ko seh. Thawngṭha bia vawleicung khuazakip i Lai miphun thawngṭha a ngaitu thawngṭha bia chimnak ding caah lam a ontu chungkhar hna le Pathian bia mit duh in mit Pathian mithmai a kawltu nan dihlak cungah Pathian ṭhawnnak phan ko seh. Pathian bia kan rel lai. Efesa a ngan panga a hme 16. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Caan ṭha hman i zuam u. Caan ṭha na ngeihmi te kha ṭha tein hman i zuam u. Vawleicung ah hin zeidah a ṭha bik ti ahcun caan ṭha hman thiam. Chan saupi nunnak in caan ṭha Pathian a kan pekmi te hman thiam. Chan tawite kan si zongah kum hra te kum 20 te kan nun zongah Bawipa nih caan a kan pekmi te hman thiam hi a biapi. Cu caan kan hman thiam khawhnak hnga dingah pakhatnak ah zeidah herh ti ahcun thlarau lei dam a biapi. Minung hi taksa pum lawng kan ngei lo i thlarau thinlung taksa a ngeimi kan si. Cucaah cun a biapi bikmi cu kan thih tikah kan taksa hi leidip ah aa cang lai i a tlol lai i kan nunnak le kan nunnak cu petu Pa Pathian sinah siloah cun kan thlarau kha khuazei dah kal lai timi Job chungah a ṭial bantukin na thaw hmadung bik a dih tikah khan khuazei ah dah na kal lai ti hi biahalnak a tuah. Kan thaw hmadung bik a dih bak ah khan thlarau i kan dam ahcun kan kalnak ding hi a fiang tuk. Cu ruangah Johan cakuat pathumnak ah ka fale hna thlarau lei ah serem tein khua nan sa ti thawng theih kha kaa lawmhnak a si. Phundang kan chim si ahcun thlarau ah nan dam ti thawng ka theih hi kaa lawmhnak a si. Hlanlio Pathian lamkaltu pawl, Pathian salṭha pawl, Pathian mi pawl, Pathian chiti thuh pawl an i lawmhnak cu thlarau ah an dam ti kha si. Paul te hna thong a tlak lio ah a cuka khua Efesa khua Philippi khua Thessalon khua an i annih kha thlarau an dam thlarau le an ṭhawng ti a theihmi kha aa lawmhnak a si. Hrin ṭhan lomi kan i lawmhnak le titsa hrin ṭhanmi titsa mi pawl kan i lawmhnak cu anih kha awngval i cuzat a pauh ti kha kan i lawmhnak sang bik a si i asinain thlarau mi taktak hrin ṭhanmi taktak thlarau i a khatmi an i lawmhnak cu thlarau ah an dam. Hrin ṭhanmi taktak cu a ṭapa kha, a farnu kha, a nu le a pa kha thlarau ah an dam ee ti thawng theih hi thawngṭha bik lakah thawngṭha bik a si ti kha an caah a si. Cucaah cun thlarau lei ah kan dam maw? Minung tampi nih cun thlarau lei damnak kong hi sau tuk an kan chim cang, kum 20 kum 30 an kan chim cang an ti nain la thlarau lei a dam lomi kan tam tuk. Kan dam lo bu i kan thih hi a poi tuk. Kalaymyo i Saṭawm ah Tlangval pa zu a rit bu in cycle aa cit i a thi. Tawinak ten mi he ne pa i thi. A farnu nih ṭah hlah a lawhmi te kum 20 leng kai a rau cang nain ka philh lo. Maw ka ṭa, khuazei ah na kal lai timi kan fiang tuk i a poi tuk e. Ka ṭa, na kalnak ding le ka kalnak ding lam ah khat lo caah a poi tuk e ti. A ṭah lengmang i hnemh khawh lo in ṭap. Kha farnu nih khan a ṭapa caah a siaherh bikmi cu thlarau lei a dam lomi a hmuh tikah a lung a fak tuk. Kan Cathiang chung zongah pei a ṭial kha David nih cun a fapa Absalom kha a thi ti a theih tikah a ṭah lengmang maw ka fapa Absalom. A mui aa dawh tuk ko ee Absalom cu. Kan Cathiang cungah Absalom cu soi awk um lo in aa dawh. A tungtai zong aa dawh, a pumrua a ṭha, a mui aa dawh, a sam zong a ṭha, duh a nung, a taksa. Asinain thlarau a dam lo. Thlarau a dam lo nain aa dawhnak nih kham kho lo. A ral tuk thiamnak nih kham kho lo. A thi tikah cun maw ka fapa Absalom a ṭah. Bia pakhat ka theihmi cu IS tapung pawl nih Khrihfa chungkhar hna an tlaih hna i cu lakah cun pa fa hawlte an tlaihmi hna kong ka theih. Pa fa hawl an tlaih hna i a fapa cu kum thum le a cheu hrawng a si an ti. A donghnak ah a dangdang ah an chiah hna i an thah hna lai ah an pa fan phone an chawnhter hna. A pa nih ka fa Bawipa Jesuh na hlaw lai maw? Ka pa ka hlaw lai lo. Ka pa nang zong rak hlaw hlah. Ka pa kei hi caan rau lo te ah an ka chim ning ahcun na hngawng kan in tan cang lai. Jesuh Khrih na hlawt duh lo caah na hngawng kan in tan cang lai an ka ti. Nangmah zong kha na hngawng an rak in tan lai zong ah khan Bawipa Jesuh ka rak hlaw hlah. Kei cu nangmah hlan an ka thah lai i Jesuh pawng tein Jesuh Khrih he a kan dawtu Jesuh he kan rak in dong lai tiah a fapa kum thum le cheu nih a pa ka tha a pek ee an ti. A thih lai ti zongah ka thih zongah Jesuh sin ka phan lai ti hi a fiang tuk. Ngakchia kum thum le cheu te nih dawh Jesuh thawngin khamh ka si lai ti hi a fiang tuk i a pa thazaang a pek khawh cu. Vawlei cungah a ṭha bikmi co lakah a ṭha bikmi cu Thiang Thlarau co a si. Cucaah thlarau lei dam hi vawlei cungah pakhatnak ah a biapi bikmi a si. Thlarau lei kan dam tikah cun nu le pa fa thih a thiammi nu le pa fa si ti loin thih a thiam lomi Pathian fa kan si cang. Vanlawng kan i cit zongah Pathian fa vanlawng aa cit. Motor kan i cit zongah Pathian fa motor aa cit. Kanmah te lawng thingtang ramtang kan kal zongah Pathian fa thingtang ramtang te a kal. Bawipa Pathian nih a kan hngalh dih, ṭavuan a kan lak dih. Ngakchia kum khat hrawnghrang te khi a nu nih a zohkhenh tikah ka fa khai aa hngilh maw? Fikfa nih a seh lai maw? Ka fate kha tangah a tla sual lai maw? Tiah a fate kha a nu nih ṭavuan a lak bantukin Pa Pathian fa kan si caah thlarau a dammi cu Pa Pathian nih ṭavuan a kan lak. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Pahnihnak ah hrinṭhanmi kan si hnu ah Pathian fa kan si hnu ah vok tlong le ar tlong i tlong men dingin Pathian nih a kan khamh lo. Voikhat cu camp kan tuah i mah lio ah cun saza cawnpiaktu pahnih kan si. Ka sayapa nih khan a cawnpiakmi hna cu Pathian fa nan si hnu ahcun khamh nan si hnu ahcun zu nan din zongah nan khamhnak cu a tlau ti lo. Sualnak nan tuahmi cu nan taksa nih a zun lai i nan thlarau cu khamh ṭhiamṭhiam a si ko tiah a cawnpiak hna tikah khan keimah ka tupa hi zu dingmi a si i a ṭha tuk ee mah bantuk cawnpiaknak cu. A ṭha taktak si. Ka pu Mang nih cun kan cawnpiak ti hlah seh, amah lawng nih kan cawnpiak seh a ti. Zeiruangah amah duh zong te kha rak si. Asinain Pathian fa kan si hnu ah hin duh paoh um ding in a kan khamh lo. Hallelujah. Duh paoh um ding in a kan khamh lo. Zeiindah kan khamh? Thlarau Thianghlim he i komh dingin a kan khamtu Pathian nih a kan khamtu Jesuh Khrih thawngin khamh kan si tikah Pentecost hnu ah Thiang Thlarau kan sinah a kan pek i a thiangmi Thlarau he i komh dingin khamhmi kan si. Keimah nih ka van duh khunmi cu Thlarau he i komh timi nakin Thiang Thlarau he i komh. Sifak nih mirum a komh kho lo. Phundang kan chim ahcun Hakha in kan tahchunh ahcun Hakha i nifate aa hlawh lengmang mi pa nih khin mirum pa a komh kho lai lo. Mirum pa nih a duh lai lo. Hakha i pafim pa le mihrut nawn nih an i kom kho lai lo. Hakha i bawi ngan pipi kan neihmi hna le Hakha i santlai lo tete pawl an i komh kho lai lo. Asinain khuaruahhar simi cu Pathian thlarau thiang thlarau cu komh khawh a si. Hrin ṭhanmi nih komh dingah a kan pekmi cu thiang thlarau a si. Pa chan kan zoh a si ahcun Enok nih khan ti Bawipa Pathian kha a nun chung vialte hawi ah aa ser. Enok hi duh a nunnak cu hawi kawl a thiam. Pathian thlarau he Pathian he an i kom. A nun chung vialte Pathian kha hawi ah aa ser. Curuangah si lai tiah ka ruah. Fa a van ngeih le Enok. E, eh, sorry, Methuselah a van ngeih le Methuselah cu vawlei cungah chan sau bik. Pathian he i komh cu a fapa chan sau pa chuak. Cu Methuselah nih cun fa a van ngeih i Lamek. Lamek nih fa a van neih ṭhan i Noah. Noah nun te hna hi minung cu chambaunak tampi a ngei nain hi tluk i Sodom le Gomorrah hrawnghrang a sual tuk lio ah vawleipi a sual tuk lio ah vawleipi fih a nung tuk lio ah vawleipi hi Pathian nih minung ka ser hi kaa ngaihchih a ti lio ah Noah le a innchungkhar Pathian a zoh ah hin aa lawm tuk. Kan Chin rampi kan tahchunh lai. Germany rampi kan tahchunh lai. America rampi kan tahchunh lai. Australia rampi kan tahchunh lai. Australia rampi cu Khrihfa ram a rak si ko nain Australia rampi a zoh tikah Bawipa zeitluk in dah a lungrawhnak a tam. Keimah zong Saṭial uk nih Australia ram kal a ka sawm i thawngṭha chim. Amah hmang in Australia ka phan i Pathian bawmhnak in. Australia rampi a ṭhangcho tuk nain Pathian a lawmhtertu an tlawmte tiah ka ruah. America rampi zong a ṭhangcho tuk ko lai. Denmark, Norway te hna zong vawleipi ram ṭhangcho bak a si ko nain mah kha kha Pathian nih a zohmi si lo. Pathian nih biapi bik a chiahmi cu Pathian a lawmhtertu chungkhar. Hallelujah. Hakha khuapi zongah Pathian nih Pathian thinlung a damtertu cu ṭeih in dot li dot nga dot ruk a sami kan si lo. Motor pali panga, a JCB pali panga a ngeimi kha an si lo. Pathian a lawmhtertu chungkhar. Pathian bit cu na chungkhar a um. Hallelujah. Hallelujah. Nangmah kha inn na ngeih lo zongah na ngaihchia hlah. Pathian lawmhter ko. Nan innchungkhar kha mi inn tang te nan um zongah nan umnak te kha thlacamnak inn ah ser ko. Bawipa hi i komhnak ah ser ko. Thiang Thlarau hi i komhnak ah ser ko. Cucu mi van ṭha bik. Caan ṭha kan neihmi te kha Thiang Thlarau i komhnak ah hman ding si. Vawlei cungah inn ṭha bik cu Thlarau Thianghlim he aa kommi inn khi si. Ka theihmi pakhat cu Vawleicung scientist minthang pa pakhat nih sui inn tiah inn pakhat ah ca ṭial ti si. Mah hna inn ah a va lut tikah cun an innchungkhar kha an i lawm tuk. Ziah mah tluk in an i lawmh ee ti a zoh i Cohsing zong an ngei lo, phaisa zong bank ah an chia lo, inn ṭha zong an ngei lo, inn chia te an um. Hnipuan ṭhapi zong an ngei lo. Asinain ziah tluk in an i lawmh timi a theih i Bawipa Jesuh an ngei ti a theih. An innchungkhar a zoh tikah an i lawm tuk, an i nuam tuk, an i panh tuk tikah an inn leng ah ca ṭialmi cu lungvar inn, lungvar inn. Vawleicung an ṭha bik cu Thlarau Thianghlim i a komhmi an si. Hallelujah. Kan theih bantuk in Malaysia Zophei ah camping kan rak tuah i atu i Pathian nih a hmang ngaimi Reverend Zamang Zophei pastor ṭuan lio si. Anmah nih kan um lio ah ca pakhat kan relmi te cu Canada ah Laimi pakhat cu an pa kum 60 hrawng pa cu hrin a awk. Hri aa awk ah aa awk hlan ah ca ṭialmi cu chungkhar um ka zuam ti lo. Ka fale sin um ka zuam ti lo ti hri aa awk ti si. Zei ruangah a fale kha Nikru tlangval pawl inn chungah an lut an duh paoh in an um. A fa kha a sik hna, a thlauh hna le amah an thah dengmang thongtlak an tim tikah a ruah a ruah a ruah a ruah i hrin a awk e. Vawlei cungah zei ram dah a nuam bik? Denmark ma a nuam bik, Norway ma a nuam bik, Australia ma a nuam bik, Canada ma a nuam bik, asiloah Israel ram a nuam bik ti ahcun a si lo. Thiang Thlarau he i komhnak inn. Khuate a si zongah thingtang ramtang a si zongah Thiang Thlarau he i komhnak inn a nuam bik. Hallelujah. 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 Cu ruangah pei maw Enoch cu Bawipa he aa kom i a fapa Noah zong kha Bawipa Pathian he aa kommi si. Zoh lengmang law Abraham te hna Pathian hawi. Pathian hawi. Pathian nih Abraham ka hawi a ser, Abraham nih Pathian ka hawi a ser. Nangmah le keimah zong hi nifa te caan kan neihmi hi Pathian he i komhnak ah. Hallelujah. Hallelujah. Ramdang kan kalnak ah an fale kum kua kum hra hi an fale hi mithmaan an i benh lengmang. Zei ruang ah dah mithmaan an i benh? Phone an zohnak ah an mit nih a chei ti lo. Fale tampi cu phone he an i kom i an mit zong a ruak dih, an thluak zong a rawk dih lio ah komh awk lak a ṭha bikmi cu Thlarau Thianghlim he i komh. Australia pakhat te inn ah ruah in kan sawm i thlacam an cam i cu an pa ka rian in a rak tlung rih lo caah kan hngak kho lo, pumh kan tlolh lai ti kan phan caah an nu farual tein thla kan cam hna. Thlacam lai ah an fanu te pakhat kum li hrawnghrang a si lai tiah ka ruah, ngakchia te taktak, holh thiam ka te khi si ko. Thlacam a cah. Sasa kan i na na rak rat khawh caah kaa lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe seh, na rianṭuannak a teinak in pe seh. Keimah hi ngakchia te ka si. Australia i a sualmi keimah bantuk ngakchia tete hi sual le thil ṭhalo an pil cuahmah caah kei hi nun duh nung tein ka ṭhang in Pathian ka lawmhter khawhnak ka thla na ka campiak lai. Cu ngakchia te cu ziah mah bantuk thlacam cah thiam a nu le a pa he aa thok cu. Mizo zatlan ka zoh i salong ah Mizo zatlan ka zoh mi ah cun a pa kha zu a ri peng i a fapa kha a ri peng ve i Voikhat cu a fapa kha zurit buin a rak ṭin i innka in a van ong tikah zurit buin ka pa a van ti. A pa nih zawnga zei ruangah dah zawnga na rak lawi zuri pa a ti. A fapa nih ka pa nang pawh kha zawnga tho lo le nih a ti. Zawnga nangmah nih pei ma zawnga na ka hring cu ti. Cucaah aw ṭeih in pipi neih zongah zawng in aa cang kho. A biapi bikmi cu thlarau thianghlim he i komh. Mary kha Mary kha duh a nunnak cu Mary timi cu a khat zei ah dah khat Pathian bia duhnak in a khat Jesuh tlaihchannak in a khat a caan neihmi vialte kha Bawipa lawmhternak ah a hman Jesuh Khrih komhnak ah a hmang. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Cu ruangah kan chim cang kha saupi nung hi biapi bik a chia hlah. Chan sau tuk hi biapi a chia hlah. Rum tuk zong biapi a chia hlah. Solomon zong a rum tuk na zeizong vialte pakpalawng a si ti ko ca thlarau thianghlim he caan kan neihmi i komh hi a biapi bikmi a si. Mi a deuh bal lomi cu Pathian lawng si. Kan hawi ṭhan in kan deuh. Ka hawipa pakhat hi kan i ton lonak sau i Pathian rian ṭuantu e sakam kan i lawm tuk kha kan hmuh lonak sau hong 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 lakphak ti kan dang lai. A lakphak ti hlah rawl bak seh kan ei ti. Rawl dawr sannak ah kan ei i kan ei di in a phiak a phiak i saza a ka laklawh hi phaisa ka ka keng ṭung lo nangmah na ngei ahcun rak seih chung ah ka ti. Siseh ti ka seih i atu tiang ka seih. Kan hawi ṭha zong nih khin an kan vaivonh tawn. Kan i bochanmi bawi le uktu zong nih khin an kan vaivonh tawn. Kan u le kan nau man nih hin an kan deuh lengmang tawn. Cucaah kom awk ah a ṭha bikmi, hawi ser awk ah a ṭha bikmi cu Thlarau Thianghlim a si. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Cu ruangah cun Pathian fa kan si hnuah Thiang Thlarau he i komh dingin khamhmi kan si. Zing fatein Bawipa cu kan chawnh kho. Zing fatein Bawipa kha na chawnh khawhmi kha khuaruahhar a si. Bawi ngan deuh cu phone zong kan chawn kho hna lo. Kan i manh lo ti phone an tlai duh lo. Uktu kanmah nih kan thimmi hna zong kan thim hna rualrual i kan chawn kho hna lo, an kan bawm duh lo. Pathian cu ready peng a si. Ka mi hna thlacamnak le awk ah timhcia tein ka um ko, thla an cam lo. Ah, ka keimah bawm ding ah an pawng te ka um ko nain ka sinah hin bawm an ka hal lo ti. Cu ruangah komh tlak le hoi ṭha bik cu Thiang Thlarau si. Pathian fa kan si hnu ah hin duh paoh tlong leng dingin a kan khamh lo. Kan tuahmi rian ah kan zeizong te ah Thiang Thlarau he i komh dingin khamhmi ka si ti kan fiannak Bawipa thluachuah pek piak seh. A pathumnak ah Pathian bia duh. Pathian bia duh. Hrin ṭhan hnu ah hin Pathian bia duh hi a biapi tuk. A nungmi nih cun rawl an duh i rawl an ei tikah an ṭhang bantukin mithi mi cu panganpi paṭhawngpi a si zongah rawl a ei lo zeicah a thi. Mi derti cu a nung i zeiruang dah rawl ei a nun caah a si. Hrin ṭhanmi nangmah le keimah zong hi Kan rawl ngan bik cu Pathian bia a si. Duh ding ah a ṭha bikmi cu Pathian bia duh hi a si. Duh ding ah a ṭha lo bikmi cu biaduh hi a si. Biaduh hmursau hi a ṭha lo bikmi a si. Biaduh hmursau cu vawlei cungah a ṭha lo bikmi a si. Duh vialte lak a ṭha bikmi Pathian bia duh. Pathian bia lawng lawng caan na ngeihmi ah caan ṭha na ngeihmi ah na duh bikmi a si ve nakhnga Bawipa thluachuah in pe seh. Salm 119 zeitindah a ṭial kha Maw Bawipa vawlei cung tangka vialte nakin na bia ka duh deuh. Vawlei cung tangka vialte na bia ka duh deuh. Aho nih dah a chim? David siangpahrang pa nih. Siangpahrang pa cu phaisa nei tuk cu. Phaisa a ngei lomi nih cun a thiam awk zong khi kan thiam lai lo. Phaisa a ngei tukmi siangpahrang pa nih Bawipa phaisa vialte nakin nangmah kan duh deuh, na bia ka duh deuh. Hallelujah. Ziah phaisa tom lakah a um i a nun aa lawm lo. Phaisa tampi a nunnak ah a sin a um tikah a thinlung a ba. Bawipa bia a rel tikah ai lawm. Pathian kong a ruah tikah ai lawm. Cucaah cuai a thlai i phaisa tompi lak ka um ah maw ka nunnak aa lawm deuh. Pathian sin ka um ah dah ka nunnak aa lawm deuh timi kha cuai a thlai tikah phaisa vialte nakin nangmah kan duh deuh. Kan hawipa pakhat nih cun khua pakhat ah khaini an hmawm ruang an i that ti. Chungkhar pakhat hna cu khaini an hmawm ruang an i that ti a sermon ka ngaih ve. A fapa nih ka nu khoi khaini a ti. A nu nih na pa na pa nih a hmawm dih. Ziah ka pa a tuah khan a hmawm mi kha a dih maw? A dih. Na lih le na lih. Ka pa ca vial a dih lo na ti. Kei ca vial a dih na ti a ti. A nu kha a chuih. A chuih i a thong i aa teng ti. Man khan a pa nih zeiruang mi na nu cun na thong zeiruang man na chuih na nu na that lai lo maw tiah a van zuan hnawh tikah a fapa nih cun thingtan in a pa cu a tuk i a donghnak bik ah thlantlang sizung ah a pa cu an zonh i a thi lawng te a pawchung ah a lut dih i thlantlang sizung ah an phak khawh ka a thi ti. Khaini duh cu chungkhar buainak, bia duh tuk cu taza i cuainak, holh duh tuk cu mi rem lonak, cucaah Pathian bia duh hi Bawipa thlarau a kan pekmi kan thlarau ṭhawnnak, Pathian naih chinchinnak, Pathian biathli theih khawhnak a si. Cucaah duh vialte lakah Pathian bia duh a ṭhatnak kha David nih a chim. Bawipa, tangka vialte nakin na bia ka duh deuh. Zeitiri Bawipa nangmah cu zingka te ka thawh ah khan nangmah kha kan kawl. Zingka thawh zong ah Bawipa kawl cu. Zeitiri Bawipa nangmah cu zan khuadoi te nangmah kong hi ka ruat. Zan khuadoi te nangmah kong ka ruat. Thongkhat zakua 80 le thongkhat zakua 90 le kum hnih lio ah khan thawngṭha chim ah nungak tlangval an an ka zulh i zing le kan van tho i pakhat nu nungak ngak nu nu cu a hmai a chia tuk. Ziah na hmai chiat na zaw maw kan ti. Ka tlangval pa nih a ka phiat le zan ka doi ka hngilh lo. A mit a sen dih. A tlangval pa nih a phiat caah zan khuadoi aa hngilh lo pinah a mit zong nih a tuar piak. Asinain Cathiang nih cun Bawipa zan khuadoi te nangmah kong kan ruat. Pathian kong a ruatmi hna hi Pathian nih a ruah ve hna. Pathian nih a hnakkar ah a tenh hna. Pathian Pathian nih a philh kho hna lo. Hallelujah. Ruah vialte lak a ṭha bik cu Pathian kong ruah. Zeiti Johan cakuat ah khan Pathian nih aan dawtnak kha ruatu. Ṭha tuk eh. Ruah vialte lak a ṭha bik cu Pathian a kan dawtnak ruat. Mandalay ah Methodist pawl nih an zohkhenhmi hna thinghmui zawtnak a neimi sinah voikhat ka va lut. An thinghmui ka hmuh ah hin ka ṭih tuk. Kut a bulmi te hna, ke a bulmi te hna, hika an taksa hi a kuarmi te hna, hmathling lawngte, hnai lawngte ummi hna. Pathian, Pathian na ka dawt tuk ee. Thinghmui mi lakah thinghmui lomi ka si hmanh hi na ka dawt tuk ee. Ka ti. Cucaah Bawipa zingka te nangmah kan kawl. Zinglei kan thawh ahhin kan i ngaih bikmi cu Pathian he i chawnh hi si ko seh. Kei zong Pathian a ka zaangfah i zingka ka thawh i kaa ngaih bikmi cu Bawipa he i chawnh si. Pahnihnak ah Cathiang rel a si. Pathian bia rel hi kaa ngaih tuk. Minung tampi nih khual kan tlawn. Saza na um har maw an kan ti. Zeiruang ah dah kan um har lai? Pathian cakuat hi Pathian cakuat cathiang he um ṭi um har phung si lo si te. Kan pianthar hlan kan tlangval lio i ngaknu kan len i ngaknu pawng kan ṭhut hmanh ah lawi kan theih ti ṭung lo. Ruah lo pi pei ma ar hnak khong tawn ko cu. Asinain mah pawl kha hei ṭhit ahcun a donghnak ah a kan vawlpamtu hna an cang ko lai. Khualtlawng ah ka zul tawnmi pa nih nupi ṭhit ah mo ṭha te na ngei le kan i lawm tuk ka ti. Sa kei zong hi kan pa hi Pathian duhmi si ka lawm tuk ka ti. Asinain thlali nga ah khan aw ka van muh ṭhan hna le an nu kha a mittlang a phi ngai. Ziah na mittlang si zeitin zeitin na khong sual ka ti. Saza nang cu kan chimh ko lai kan pa nih a ka thongh. A liam cia thlaruk hrawng i a uar tukmi pa kha mi thong tu a cang. Kan duh tukmi pa kha a kan thongtu aa cang kho ko. Cucaah cun mu duh vialte lakah a ṭha bikmi cu Pathian bia duh. Zingka tein kan hlam bikmi cu kuak a si ding si lo, khaini a si ding si lo, Pathian bia. Sang pakhat kan um lio ah kan sangpa zu ding tuknak a thi dengmang i kan nupa tein kan va zoh i zeidah na duh bik kan ti. A holh din te lawng a holh kho i zu zu. An chungkhar nih zu ti ding le min na thi cang lai hi in ti. Ka thi lo, ka thi rih lo zu ti. Kan zoh ah zaangfak tein kan ti le a donghnak ah zaangfak tuk ai cu a thi cang ko lai cu te van thler u zu te cu te a ka te an van angter an van thler oh oh ti a nuam tuk. Zu a duh tukmi cu an hmai a phing i an taw a zor i peruk pe thum ah an i zau. Pathian bia a duhtu cu an taksa a no mupi bantukin an ṭhawng Cathiang nih ti. Duh vialte lakah Pathian bia duh a ṭha bik. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Revival zongah hin aw kei ku arbik cu Pathian bia duh revival. 1900 le kum ruk lio ah Korea ram ah revival a rak tlung ciammam kum 40 peh bakin revival a tong i cu lakah cun duh a nung khunmi cu chun ni tlak te Pathian bia ngai kho. Kum 40 chung Pathian bia an thlah kho lo. Lamkaltu a ngan pakul kan rel ahcun Thos khua ah Paul nih thawngṭha a chim i zan khuadoi te thawngṭha a chim ti. Ka van uar khunmi cu Paul lawng si lo a ngaitu zan khuadoi thawngṭha ngai kho. Revival ah hin aw Pathian bia duh revival he dawh ṭha tuk cu. Kan nih khuate lei cheukhat cu kan lam ciammam i kan lamnak ah kan bal thawngṭha chimnak ah kan ngu dih tawn. Cucu zei revival? Lam ngut revival. Ngut lam revival. A lam zong kan lam lai. Holh thei lo zong Bawipa na ka biak kan holh lai. Cu i a theipar cu Pathian bia duh. Bawipa na bia ka duh tuk. Bawipa na bia ka tlaihchan tuk. Jeremiah nih na bia ka chim lai lo ka ti ka chung hi mei bantukin a lin. A ti bantukin zei bantuk a si zongah kan kan Bawipa kan thangthat lawng za lo Pathian bia duh revival. A sit a hmaanmi revival. Peter te hna, Johan te hna, Bawipa bia cu chim lo kan um kho lo timi revival hi kan dihlak tein kan conak Bawipa thluachuah pe hna seh. A pathumnak, a palinak cu Thiang Thlarau, sorry, caan kan neihmi hman thiamnak dingah Cathiang zei kan ti na ral na dawt lai. Na ral na dawt lai. Jesuh Khrih bak nih dawh hrin ṭhanmi a kan fialmi cu na ral na dawt lai. Joseph te hna nih an u le an dawt hna ning. David te hna nih a pu thah ding in a kawl lengmang mi a hei dawt hna ning. Daniel nih thong a tlak a chiandeih thong a thlaktu siangpahrang pa sinah a hei vuivai lo ning. Siangpahrang pa nih khan aw zinglei ah maw Daniel na Pathian an khamh maw a van ti. Daniel nih cun maw siangpahrang pa nangmah cung zongah sualnak ka tuah lo Pathian hmuhnak zongah sualnak ka tuah lo caah siangpahrang ka Pathian ka Bawipa nih chiandeih kut chungin a ka chuah. Ral dawt ṭhat tuk. Richard Van Buren cu thong ah tla i Jesuh min ruangah thong a tlami misual pawl sinah khan thawngṭha chim thawngṭha chim i a donghnak bik ah thawngṭha chim a donghnak bik ah Jesuh nih timi cu kan theih ṭung lo. Mi zei bantuk dah a si an hal tikah keimah bantuk a si, nangmah bantuk a si ahcun Jesuh zumh kan duh ve. Lairam pastor pawl le Lairam evangelist pawl le thawngṭha chimtu le ram hnihnak thawngṭha chimtu le ram thumnak thawngṭha chimtu vialte nih Jesuh hi keimah bantuk a si tiah kan nupi le sinah, kan member sinah, zum lotu sinah kan hei chim tikah khin Jesuh Khrih zumhtlak a si ti hi an fian khawh dingmi hi a biapi tuk. Pastor kuak zu pa nih Jesuh cu keimah bantuk a si ti ahcun e Jesuh zong kuak a zu ve tiah an cohlang hnga. Cu ruangah cun Matthai a ngan panga 44 chungah zeitindah a ṭial? Na ral caah khan thla va cam law a chiat aan sertu caah khan thluachuah va hal piak. Zeiti ngunkhuai khawltu hna hmanh nih pei maw a dawtu hna cu an dawt ve ko hna cu. Aan dawtu lawng nan dawt hna ahcun ngunkhuai khawltu he nan i tluk. Ati. Pathian rianṭuantu ka theihmi cheukhat cu a kan huatu pawl chiatserh kan hmang. A kan huatu pawl nih chiat kan va serh hna. A cheu cu a kan huatu nih thlacam kan ca zongah nang cu a ka huatu na si kan ti, thla kan cam duh hna lo, thla kan cam piak duh hna lo. Mah dawtu lawng dawt, mah dawtu ca lawng ah thlacam cu ngunkhuai khawltu he kan i lo. Phundang ka chim si ahcun ngunkhuai khawltu evangelist, ngunkhuai khawltu reverend, ngunkhuai khawltu upa kan si. Cucaah na ral ca thlacam a kan ti tikah ral ca thlacam khawhnak hnga dingah Thiang Thlarau bawmh hau. Thiang Thlarau bawmh ahcun fawi te ko. Joseph zong minung kanmah bantuk thlarau pum a si lo. Daniel zong kanmah bantuk, David zong kanmah bantuk nu hrin te an si ko. Nangmah le keimah zong Pathian nih anmah a dawt tuk hna a kan dawt ve ko caah nang le kei cu a dang te thleidan mi kan sinak cu a kan huatu ca zongah thla kan cam lai. A kan huatu zong thluachuah an co khawh nakhnga thla kan cam lai. A kan dawtu lawng dawt lo dingin caan ṭha kan neihmi te hi dawtu lawng dawt lo dingin Budi zong na dawtu lawng cu dawt khawh ko te, zuri pa zong na dawtu cu dawt khawh ko cu te. Cu pin lei ah Pathian muisam a langh khawh nakhnga ralcai thlacam. Paul nih cun chiat an kan serh tikah zeiti thluachuah kan pek hna. Cucu pei maw mi teinak si cu. Cu nun co ding Bawipa in thluachuah kan pe cio seh. A donghnak ah tu ka relmi te ka si. Caan ṭha na ngeihmi te kha ṭha tein hman i zuam. Nisa ah ka chim cia bantukin khan atu zong ah van chim ṭhan ka duh. Saupi ka nung lai tiah amah na khan kho lai lo. D.L. Moody nih si maw ka palh kho men. Thaizing tiang ka nung hrimhrim lai ti amah kha minung ka thlir u ti. Pakhat pa nih thlir. Thaizing tiang ka nung hrimhrim lai amah ka khan ti. Asinain rak zoh neu kha thaizing a nung la nung lo tiah a ti. Pum an chuah tlawmpal ah mipi an bu ciammam i zeidah si zeidah cang an ti. Thaizing tiang ka nung hrimhrim lai timi pa kha zaṭha nih a pah i a lu a tlau. Hlaphuah thiamtu pa nih caan ṭha na ngeimi hi Bawipa caah hmang. A caan sui milam cheng hmanh kan hmang kho lo. Kan caan sunglawi vialte hi Bawipa caah, Bawipa sunparnak caah, Pathian lunglawmhnak caah, Pathian caah hman ding. Coka zongah Pathian caah, rawl chumtu nu zong nih a coka Bawipa caah, a vapa zong company rian a ṭuannak caah Bawipa lawmhternak in Bawipa caah. Pa sita zong nih a kalnak kip ah Bawipa caah Pathian lawmhternak dingah caan ṭha kan neihmi te hi Pathian he i pehtlai in hman thiam hi a biapi bikmi a si. Atu cu kan Lairam te zong hi ṭhangcho. Khua kan um lio ah hin UNDP min hin cycle DT rak si ti kan khua rak ra i cycle e cycle e cycle e kan ti kan rak dawi ciammam i mah ahcun a rak lon diam cang i keimah nih a keneh ka rak hmuh hmasa bik i keimah nih a keneh ka hmuh hmasa bik ka ti. Lian Nawl nih keimah kan hmuh hmasa deuh ko ti kan i si. Cycle a keneh hmuh hmasa hmanh kha kan rak i uang. Atu cu Pathian thluachuah kan ti lai cu motor a tam tuk cang, cycle a tam tuk cang, lihnin a tam tuk cang, ṭek tlak in a thimi an tam tuk cang, lungmi i a thimi an tam tuk cang, khuacaan a chia tuk cang, atu kan ti bantukin COVID in a thimi an tam tuk cang, vawlei cungah zawtnak ṭihnung zeitluk in dah a ra ṭhan lai timi zong theih khawh a si lo. Cucaah caan ṭha Bawipa nih a kan pekmi te hi i ngaihchih lo dingin hman thiam a biapi. Pakhatnak ah Bawipa nih caan ṭha kan pekmi te hi thlarau i kan dam khawh nakhnga, thlarau in a dam lo ahcun thlarau in a dam khawh nakhnga a biapi tukmi a si. Thlarau in a dam cang a si ahcun Thiang Thlarau he i kom law, Thlarau Thianghlim he i kom law, na nun chungah na duh bikmi cu Pathian bia a si khawh nakhnga dingah Bawipa bia kha chun zan in ruat law, Bawipa kong kha chun zan in ruat law. Pathumnak ah, palinak ah Bawi Pathian nih a kan fial bantukin a kan dawtu lawng dawt loin a kan huatu le chiat a kan sertu le a kan leirawltu ca zongah thlacam le thluachuah halpiak kha kan rian a si. Caan ṭha kan neihmi te hi i ngaihchih awk um lo dingin kum 100 na nun zongah caan ṭha na ngeihmi te kha ngaihchih awk um lo dingin kum 20 kan thih zongah caan ṭha Bawipa rak kan pekmi te kha i ngaihchih awk um lo dingin hmanzia kan thiam nakhnga Bawipa nih a biathiang thluachuah kan pek piak ko seh.